Angutit inersimasut isikkamik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku qaningaasaliisuaralugit aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit aningaaserivimmik sorlermi sullinneqarnerit apeqqutaanani illit aalajangersinnaavat sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Ilulissat arsaaffianni bronzennanniuttut mumereernermi arsaannerat sekundit tallimat matuma siorna aallartippoq. G-44 Qeqertarsuarminngaanneersoq suli maannamut isertitsinngilaq. IT-79 Nuumminngaanneersoq maannamut sisamaraartoq. Soorlu muminnermi eqqaaneqartoq. G-44 inissitsitersimanerminik mumereernermi allannguivoq arsaaffiup qeqqani midtbanemi arsartuusut tallimanngortillugit. Taamaalilluni arsaaffiup qeqqaninngaanniit arsaarneq aqunneruleriassallugu eqqartuipput, aamma målimiittumik allannguipput. Sakoratsip muminnissaq sioqqullugu arsaannermi siuarsimasutut atorneqareerluni maannakkut målimiittutut inissinneqarpoq, tamannalu pissutigalugu aamma G-44 arsartunik allannguititsilaarnikuupput. Lars Ole Olsen maannakkut isertinneqarpoq, taavalu Johan Frederik Zeeb anisinneqarluni. Aamma IT-79 arsartunik taarsiipput. Hans Christian Bowler maannakkut isertinneqarpoq. Peri Fleischer. Jan Jensen aamma anilluni. Aap. Taakkulu SIK-sinni aamma isersimavoq maannakkut. Aap. Tupaallannulaarpoq taakku marluk aninerat, iligiinnik. Suu. Pingaarutilerujussuummata, taamaattumik takussavarput IT-79 arsamik ingerlatsiniarnerani tamanna allannguimaarnersoq. Kuluk Ezekiassen, Carl Peter Street, Kassannguaq Zeeb, kingumut Leif Mørch Eskildsenimut. Arsaq siumut Elias Rosbachip ingerlanniaraa sakattarneqarmat. IT-79 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Hans Christian Bowlerip arsaq inississinnarlugu siumoorniassallugu piareerpoq. Marco Leibart, Aputsiaq Andersenimit arsaarneqarpoq, Nukaaqqalu Broberg, Kassannguaq Zeebip arsaarpaa, arsap siulliuniuffiginerani kingusinnaarfigiallammagu, taamaattumik IT-79 arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq, aamma imminnut toqqatserfigeqatigeereerput. Kassannguaq Zeebip muminnermi eqqartugaa una alutornarpoq. Ajorsaraluarlutik taamaattoq ippassaq Nagdlunguamut taama akiulluarsimatiginertik qiimmassaatitut atorsimallugu naak Unammineq naajartortoq ajorsarneq. Ajorsassutaasumik isertitsiffigineqarneq. Iligiinnut kikkunnulluunniit annernangaatsiarsimassagaluartoq. Suu. Taamaattoq taama akiulluarsimatigineq IT-79-ip qiimmassaatitut atorsimagaa tusarlugu aamma alutornarpoq. Suu, ilaana. Aamma pissutissaqarluarput taamatut tulluusimaarnissaminnut, ippassaq unammineq assut pissanganarami. Kaassannguaq Zeeb siumut tunniussiniarnermini iluatsitsinngiallakkaluartoq. Kuluk Ezekiassen maannakkut kiamukanneq Nikolaj Kreutzmannimut. Nikolaj taama tassa ilaqutariit isikkamik arsaannermi ineriartortitseqataalluartut kinguaavisa ilagivaat. Bjarne Kreutzmann, aamma inuppassuit arsaannermi malinnaasimasut. Bjarne Kreutzmanniugaluaq eqqaamassavaat B-67-ip meerartaanut inuusuttuarartaanullu ukiorpassuarni ingerlassilluarnikoq. Nikolaj pangutaa Niels Kreutzmann aamma arsaatillaqqissorujussuulluni akuulluarnikuuvoq. Nikolaillu maannakkut aamma takusinnaavarput ilimini pingaarutilerujussuartut inissisimasoq. Angutitaq Broberg, kingumukanneq Nukannguaq Zeebimut. Nukannguaq Zeeb Samuel Langemut. Samuel Lange Alapa Thorningimut. Alapa Thorning iliminik tunusassarsiorpoq. Tassali IT-79-ip kinguarsimasuit tallimanngortarput, sanileriit kingullerpaartaqaratik, sanileriiusallutik naligiillutik. Nukannguaq Zeeb siumut tunniussariaraluarpoq. Iluatsinnaguli Hans Ole Olsen arsamik tunineqarnermini iluatsitsinngimmat målisaanniit Malik Mikaelsen arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Arsaaffik innukkiartuaaq, una unammineq sivitsorneqanngippat nalunaaqutaq arfineq-marlunut finaali aallartissaaq. Tassani unammissallutik Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq. Arsaq arsarfiup sinaatungaanut anisimammat. IT-79 ilummut nalutsiussanngortinneqarpoq. Marco Leibhardt. Talerpiani. Ai, tassa. Mianersoqqussummik tunineqartoq allangartamik aappaluttumik takutitsivigineqartussanngorpoq Nukannguaq Zeeb. Dommerit maluginialaartussaassavaa. Suu. Mianersoqqussummik ataatsimik tunereernikuullugu. Suu. Immaqa dommeri ikiortaataluunniit eqqaasilaartariaqassanguatsiaraluarpoq. Tassa immikkoortumi siullermi Nukannguaq mianersoqqussummik nittaamigineqareernikuuvoq. Taava maluginngitsoorpa. Nukannguaalluni iluaq. Suu. Isertuullualaaginnarpoq. Suu. Kukkusimanngikkutta kisianni. Naamik mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Suu, aap, frisparkimi tassani siullermi. IT-79-ip isertitaa siulleq. Suu. Isertinneqartussanngorlugu, tassami Hans Karl Berthelsenip isertitsilernerani tassani. Suu, ila, frisparkernermi suu. Mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq. Malik Mikaelsen arsamik aallartitsivoq. Aamma isumatusaarluni arsaq qummoorpallaarnagu, akunnattumik portussisilimmik siumoorpaa. Arsaq qummuungaatsiassagaanni anori malugisussaassagamigit. Peter Frederik Samuelsen. Nuka Aqqalu Brobergimut, Nuka Aqqalu Broberg isertitseriarpoq, Malik Mikaelsenip taanna asserluarpaa. Suu. Taavalu teqeqquaniit. Ataasinnguamik isertitsisinnaagunik massakkut, ingammik massakkut, Atagu upperinninnerat. Suu. Annertusissoq. Nukannguaq Zeeb oqaloqatigineqaannarsimanerluni frisparkimik siullermik kisianni mianersoqqussummik. Ila, suu, nittaavigineqarsorivara. Niels Erik Eriksen arsamik aallartitsissalluni maannakkut piareerpoq. Målip saanni sakattaattoqarmat dommeri eqqissisaaqqaalaarpoq. Kuluk Ezekiassen dommerip taaka oqaloqatigivaa. Nuka Aqqalu Brobergilu taakani imminnut periutilaannguatsiarsimagunaramik. Niels Erik Eriksen maannakkut tunniussuoq. Angutitaq Broberg siumut tunniussereersoq siumut arpatassiisoqarpoq. Arpatassiisoqarniaraluarpoq iluatsinnaguli Nuka Aqqalu Broberg naallerneqarpoq. Ilisimatinneqarnerput malillugu mianersoqqussut muminnissaq sioqqullugu nittaaviginnissutigineqartoq. Målimiittuusumut pisimaneqarpaat tassa Johan Frederik Zeebimut. Suu. Kisianni imatut sakkortuuliornikuunngimmat sooq mianersoqqussummik nittaavigineqassanersoq. Arsaq feltip avataani assamminik attorsimammagu. Aap. Mianersoqqussummik nittaavigineqarsimavoq målimiittoq, nukannguanngitsoq. Aap. Suu. Sanilereeqqissaarmat taanna. Ila. Suu. Utoqqatserpugut taama kukkusumik paasissutissiisuuleraluaratta. Qujanaqaarmi naqqiisoqartarmat. Suu. Alapa Thorning maannakkut periarfissarsiorpoq. Kingumut, Samuel Langemut. Alapa Thorning periarfissarsiorpoq, tassa mumereernermi arsaq G-44 tigummisorujussuanngorpaa, apeqqutaaginnalerpoq. Målinut appakaatsinniarnera iluatsissinnaajumaarnera aana periarfissaq utaqqisoqarsimavoq. Malik Mikaelsen imaasiit arsaq assaraluarpaa. Arsaq inissinneqareermat IT-79 arsamik aallartitsinissaminut maannakkut piareerpoq. Carl Peter Street arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Samuel Lange. Alapa Thorningimut tunniunneqartoq, Alapa Thorning IT-79-ermiunut siulliuffigineqarpoq, Hans Karl Berthelsen. Periarfissarsiorpoq, tassagaanni aamma iserteriarpaa målilli uniorlugit. Minutsit 13-it ingerlareerput mumereernermi. IT-79 Nuumminngaanneersoq sisamaraqqavoq, G-44 suli maannamut isertitsinngitsoq. Nukannguaq Zeeb maannakkut siumut Angutitaq Brobergimut arpalassivoq, Angutitaq Broberg periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorpaa kia siulliuffigissavaa, Mika Thyssen. Taavalu Hans Christian Poulip arsaq ungataanut anisikkaa sinaaniit. G-44 arsamik ilummut nalutsussanngortinneqareerluni aallartitsereerput. Hans Ole Olsen. Angutitaq Broberg. Lukas Svendsenimut, Lukas Svendsen isertitseriarpoq Malik Mikaelsenip arsartillullugu angumeqqarluinnarpaa assaa. Periataariataarpoq aasiit assut. Suu. Malik Mikaelsen. Aajuna arriillisinnerani takuarput qanoq periataarluartigisoq. Målit sannerutaat ataatilaannguarlugu arsaq isigaluinnartoq. Malik Mikaelsenip aniseqqaraa teqeqquaniit IT-79 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Tassa arsartut tamangajammik G-44, matu IT-79 assersuisarfianiipput, siumut arpatassiissutigineqartoq sakkortunaarneqarmat. Målissaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Malik Mikaelsen maannakkut piareerpoq. Carl Peter Street. Alapa. Alapa Thorning. Siumut tunniussereersoq maannakkut. Niels Erik Eriksen. Lukas Svendsen periarfissarsuaq, Malik Mikaelsenip assut asserluarpaa periarfissarujussuaq, periarfissarujussuit marluk. Suu. Malik Mikaelsenip tulleriit asserluaqattaarpai. Tassa isernissaa immaqa utaqqiinnarparput massakkut. Periarfissaqartaqattaarput G-44-kkut iserteriaannaavaat aamma isertissagunikku suli minutsit 30 missaanni immaqa sinnilaarluguluunniit dommerip ilassutissaa apeqqutaalluni angumanniarnissaminut periarfissaqariaannaapput. Arsaq inissikkiartorneqarpoq teqeqquaninngaanniit G-44 arsamik aallartitsissammat. Tamarmik IT-79-ip assersuisarfianiipput, qanorneqartorli ilimik toraarsinngimmat målissaanniit IT-79 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Målit nikilaarsimammata inissiffissaanut inissillualaarlugit arsaq aallartinneqarsinnaavoq. Malik Mikaelsen. Carl Peter Stridtimut. Peter Frederik Samuelsen. Niels Erik Eriksen. Assorujussuaq taakani IT-79-ip måliisa saavaniit arsaq peernaveertutut ippoq. Hans Carl Berthelsen siumut arpatassiivoq, Kuluk Ezekiassenimut, Kuluk periarfissarsiullaqqissuuvoq, takussavarput uani qanoq iliorniarnersoq. Suli maannakkut kingumut Nikolaj Kreutzmannimut, Nikolaj periarfissarsiorpoq, Lukas Svendsenimit takummisitsiarneqarluni suli IT-79 periarfissarsiorpoq. Utaqqivoq Kuluk Ezekiassen. Imaluunniit suna, sunaana dommerip. Uani frisparkiliorpasilaaramik. Aap. G-44-kkut. Taanna immaqa nappaassutigigaa linjep dommeriusup. Akanna iligiinnut pingaarutilerujussuaq Hans Carl Berthelsen tusialluni anivoq, takussavarput unamminerup sinnera. Naa, Hans Carliunngilaq. Tassa Elias Rosbach, nummer 18-imik kiatilik, iseqqissinnaarpasinngilaq, taamaattumik tassa IT-79 arsartumik paarlaassaaq. Apilinnguaq Sandgreen maannakkut piareersartinneqarpoq. Carl Peter Strid. Marco Leibartimut. Ukiup iligiivi eqqarsaatigalugu toqqaasoqassappat. Toqqaasoqassaaq. Malik Mikaelsen periarfissagissaartorujussuarnut ilaavoq. Suu, taamatuttaaq Knud Petersen aamma. Suu. 10-ip målimiittua. Aajuna IT-79 periarfissarsiorpoq Mika Thyssen. Taamaattorli Alaba Thorningimit arsaarneqarluni. Nukaaqqalu Broberg. Kuluk. Minnuteriakkaminik iluatsitsinngitsoq. Dommeri isernissamut akuersippat aatsaat. Ala, isingajaqaaq. Pimooq. Uagut isigisatsinnik. Isipiluungajalluinnarpoq. Aammami. Tassa dommeri qanorluunniit pisoqarpat aamma anigallartoqarsimappat aamma isertitseriarnissamut Mika Thyssen periarfissarsingajappoq. Taanna Sakurat Zeebip assereeraa arsaq siumoorneqartoq maannakkut G-44 periarfissarsiorpoq. Lukas Svendsen uteriiserpoq. Aammalu maannakkut arsaq unitsinnerliulaarlugu. Aapilinnguaq Sandgreen maannakkut iserpoq. Taavalu målit saanniit IT-79 arsamik aallartitiussanngorpoq. Tassa nummer 18-imik kiatilik Elias Rosbach IT-79-ermiuni anisariaqalernikuuvoq arsap siulliuniuffiginerani annernermi kingorna. Taannalu taarserlugu Aapilinnguaq Sandgreen iseqqammivoq. Piareertoqareeriarpat. Minutsit 25 inulaarlugit. Qaangiuppat uanga nammineq naammassineqassooq. Kisianni dommeri soorlu immaqa ilassuteqangaatsialaarsinnaasoq. Suu, unillattaalaarpoq maanna. Suu. Mumereernermi. Kuluk Ezekiassen ingerlatsiniartoq. Saarneqarpoq. Oj, frispark. Nikolaj Kreutzmann dommerimit aggersarneqarpoq, aamma takanna kaasarfimminni tigusivoq. Taanna sungaartumik qalipaateqarpoq, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Nikolaj Kreutzmann. IT-79 soorluuna aamma taarsiinissaminut piareersalersoq. Suu. Kunuuti Kleemann piareersartinneqarpoq, aamma taamatuttaaq Thomas Geisler. Takussavarput qaqugu taarsiineq piumaarnersoq. Niels Erik Eriksen periarfissarsiorpoq. Immaqa aamma G-44 periarfissarisinnaavaa arsaq apuuteqqissaanngikkaluarlugu. Ila, målip saanut, suu, ungasianiit isimmitsillaqqissut arlaqarput. Aamma anori oqqumoorpaat. Taamaattumik isertitseriarnissamut periarfissarsiniassagunik arsaq målisaarpiannguannut apuuteqqaanngikkaluarlugu. Suu, pisariaqanngilaq. Arsaq utersaarpat aamma angumersiniaasinnaasut sukkasuut arsartorereerpaat. Arsap siulliuniuffiginerani Angutitaq Broberg angalitsiareersoq arsaq tammittoq. Nukaaqqalu Brobergip talliminik attormagu. IT-79. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Tassa Thomas Geisler isertinneqartussanngorpoq. Nikolaj Kreutzmann maannakkut periarfissarsiorpoq. Kuluk Ezekiassenimut aqqutassiissutinneqartoq sakkortunaarneqalaarami. Angutitaq Broberg maannakkut siumut Lukas Svendsenimut tunniussuuvoq. Lukas Svendsen periarfissarsiorpoq, Niels Erik Eriksenili tunoqqullugu arsaq angumerisinnaassanerpaa. Aap, sulianinngitsoq angumeralugu kingumut Aputsiaq Andersenimut tunniullugu. Aputsiaq Andersen periarfissarsiorpoq. Taannali Mika Thyessenimit asserluarneqarpoq. Taarsiineq maannakkut pisinnaanngorpoq. Niels Kreutzmann Elias, Nikolaj Kreutzmann aniartorpoq, alaataa eqqartoriaatsiu. Qaaneqarnera ataqqinartuuli. Tassa Thomas Geisler iseraangami isertitsinissamut periarfissarsiullaqqissutsimik takutitseqattaarnikuummat. Malik Mikaelsen. Takussavarput maanna isernermini qanoq atorneqarniarnersoq. Saavani unisseqqippoq Thomas Geisler. Taava Hans Kaali tunuarsimanerulaalerluni. Minutsit 21 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut, kisianni iluarisisinnaavarput immaqa minutsinik marlunnik pingasunilluunniit dommeri sivitsuisimasinnaassasoq. Alapa Thorning Aputsiaq Andersenimut tunniusseriarnera IT-79-ip siulliuffigivaa. Hans Karl Berthelsen. Kingukanneq Kaassannguaq Zeebimut. Leif Mørch Eskildsen. Hans Christian Baulerimut, kingumut Malik Mikaelsenimut tunniullugu. Karl Peter Strid. Mika Thyssen. Hans Karl Berthelsen. Samuel Langep arsaq arsaaffiup sinaanut anisikkaa maannakkut. IT-79 ilummut nalitsiussanngorpoq. Mika Thyssen kingumut. Karl Peter Stridimut. Mika Thyssen, Niels Erik Eriksenilu arsamik siulliuniupput. Dommerili siggarpoq. IT-79 arsamik aallartitsinnaasoq. Pissanganaq atit suummita ataasinngorpat tusarliunneqassappat nunanut allanut unammisartut eqqarsaatigalugit. Tassa kalaallit nunanut allanut unammisartui Tyrkiamut sitsip qaammataani sungiusariaatigalugu unammiartortussaapput. Aamma ilissi matitsissutigisinnaarput KNR TV-minngaanniit sulissutigigatsigu unamminerit takutinneqarsinnaanissaat, neriuppunga tamanna iluatsissinnaajumaartoq. Thomas Geisler aasiit periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Ingerlatiinnaavik siumut tunniunneqartoq. Lukas Svendsen Nukaaqqalup Brobergimut tunniullugu, Nukaaqqalup Lukas Svendsenimut. IT-79-ip måli. IT-79-ip måliisa saavaniittorujussuanngoraluarlutik. Taakanngaanniit naqitsineq qasukkaamiallaqqilaarpoq. Suu. Nukannguaq Zeeb. Mika Thyssenimut. Tassa unamminerup tamaanga killinnerani isertitsineq G-44-mut isumalerujussuusinnaavoq. Suu, ilaana. Mika Thyssen maannakkut Hans Karl Berthelsenimut tunniussivoq. IT-79-ili isertitseqqissappat taanna aamma unamminerup ingerlaqqinnissaanut isumalerujussuussalluni. Kaassannguaq Zeeb. Qeqqanoorusoq. Saikorat Zeebip siulliuffigereerlugu. Maannakkut siumut tunniutaa Aputsiaq Andersen. Lukas Svendsenimut. Tassanngaanniit iserteriarneqarsinnaanngungajaaveqqavoq, aammalu misilippaa, aamma måli toraarpai, aammali Malik Mikaelsen piareersimalluarpoq. Immaqa målinik marlussunnik maannamut G-44 isertitsisimasinnaagaluarpoq. Ullumikkunaasiit Malik Mikaelsen taama arsarluartiginngitsuuppat. Ilaana assut ippassaq aamma tassa taamaakkami. Nukannguaq Zeeb. Alapa Thorning. Alapa Thorningimut. Isiginnaartut takkussoruusaarput finaali qanilliartormat. Tassa una arsaaffik suli pissartanngorfigineqarnikuunngilaq. Joo. Ilulissat arsaaffiit illoqarfiup qeqqaniittoq ukiorpassuarni pissartanngorniuffiusarpoq. Una arsaaffik nutaaq ukioq 2020 atulersoq. Suli pissartanngorniuffigineqarnikuunngilaq. Marco Leibart. Oh, aappaluttuusariaqarpoq. Pinngitsuunngivilluni aappaluttuuvoq. Suu. G-44 målmandimik nutaamik arsartut ilaanninngaanniit målinut ilisisariaqassooq. Neriuppunga Marco Leibhardt annerusumik ajoqusersimassanngitsoq. Akiukkiartortut isersinnaasut dommeri ussersorpoq, taava takussavarput G-44 målimiittutut kina inissinniarneraa. Taamaalilluni bronze IT-79-ip qanillingaatsiartorujussuuaa. Suu, quliinnanngorput G-44-kkut. Taava takanna Nukannguaq Zeebikkut dommerilu oqaloqatigiipput aamma qanoq pisoqarnera qanoq isumaqartariaqarsimanersoq qungujunnertalersorpaat. Imatut assortuunnertut isikkoqanngilaq kisianni pisup qanoq paasisariaqarneranik eqqartuinertut isikkoqarpoq. Niels Erik Eriksen målimiittussatut toqqarneqarsimavoq. Kiat nummer 1 inuttartaartoqattaarujoorpoq. Inuttartaartaqattaarujoorpoq. Suu. Ullumikkut trinngorniunnermut G-44 målimiittuata pingajussaat Niels Erik Eriksen. Minutsit 15-it amigaataalerput. Kisianni una aatsaannguaq pisup kingorna uninngammersortoqarmat G-44-lu målimiittussamik nutaamik toqqaasariaqalermat aammalu Marco Leibhardt ikiorneqaqqaartariaqarnikuulluni. Taamaattumik Marco Leibhardt aamma taaka nikueqqereernikuuvoq aamma annerusumik anniaateqarpasinngilaq kisianni qulaarutissaanngilaq una, aatsaannguaq pisoq allagartamik aappaluttumik toqqaannaq takutitsinermik kinguneqartussaasoq Hans Karl Berthelsen arsamik maannakkut aallartitsissalluni piareerpoq. Målip tungaanut arsaq sangujartortoq. Niels Erik Eriksenip siumut Peter Frederik Samuelsenimut tunniuppaa. Peter Frederik Samuelsen iliminik tunisassarsiorpoq. Målit saanniit arsamik aallartitsisoqartussanngortoq dommeri siggarmat IT-79-ip målisa saavanniit Malik Mikaelsen uini unamminermi iliminut aamma ippassartuulli pingaaruteqartigaluni inissisimasoq. Arsamik aallartitsereermat IT-79 maannakkut arsamik aallartitsivoq, Thomas Geislerimut tunniunneqarpoq. Nukannguaq Zeeb periarfissarsiorpoq. Hans Christian Baalerip arsaq peeriarnialeraa Nukannguaq Zeeb eqqorsinnarluaanimmat målit saanniit IT-79 maannakkut arsamik aallartitsineqarpoq Hans Christian Baaler. Tassa minutsit 12 sinnilaarlugit amigaataapput piffissaliunneqartup. Naluarput qanoq sivitsorneqartigiumaartup naammassinissaanut. Pinngitsoorani sivitsuisoqassaaq. Suu. Taanna qularutissaanni. Minutsit tallimat aamma anguneqarsinnaapput immaqa sivitsuinermi. Taava tassa aamma isiginnaartunut raatiukkullu malinnaasunut ilisimatitsissutigisinnaarparput aallakaatitsinerput ingerlassaaq ullumikkut arsaaffimmi pisussat naammassinissaannut. Tassa siornatigut ileqquunikuugaluarpoq naggataarnersiortitsisarneq tamanna atorunnaariartorpoq, taamaattumik nersornaasiinerit ilaatigut naggataarnersiornermi pisaraluartut maani arsaaffimmi pissapput finaali naammassippat. Tassa arsalerillaqqinnerpaaq, akiulluarnerpaaq, arsallammak. Taava aamma taakku saniatigut ukiup iligiivi toqqarneqartussaapput. Soorunami aamma uani unamminermi ajugaasuusut bronzennattut IT-79-ikkormiussagunartut. Taavalu finalemi ajorsartut sølvinnattut ajugaasullu guldinnattut ujamissaat. Taavalu pissartanngortut ujamissaattuukkaq. Taavalu pokalit aamma tunniunneqartussaapput. Taakkua pisussat tamarmik naammasseriarpata aatsaat ullumikkut maani Ilulissat arsaaffianinngaanniit aallakaatitsinerput naammassiumaarparput. IT-79 arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngereersoq G-44 maannakkut arsamik ingerlatsivoq minutsit qulit sinnilaarlugit piffissaliunneqartup naammassinissaata tungaanut amigaataapput. Tassa G-44 paarlaanissaminut piareersarpoq, Lukas Svendsen paarlanneqassasoq oqaatigineqarpoq, paasilluanngitsoorigaana, 19-iusarpoq, nummer 19. Kai Peter Martenseniussannguatsiarpoq. Aap, Kai Peter Martensen. Anori qaangiuttuussisinnarluni takkuteqqillattaalaarpoq kisianni imatut sakkortorujussuarani, taamaattorli arsap silaannakkut ingerlaneranut sunniutinngitsoorsinnaanani. Joo. Naqqatigut arsarunik isumatusaarnerussooq. Taamatut anorlilaartillugu arsaq tigutaasinnaasarami. Taanna aamma finalemi arsartussanut taamatut piumaffiginnittussaavoq. Suu. Kai Peter Martensen ungasianiit misiliigaluarpoq. Tassa pissanganarpoq nunatsinni unammersuariaaseq siunissami qanoq ittoq atorneqaleriartussanersoq. Soorlu assersuutigiinnarsinnaavarput IT-79-ikkut iligiittut imminnut sungiukkaluttuinnarlutik una sapaatip akunnera naanialerpaat. Suu. Taamaattumik unamminerit ataavarnerusut ukiup arsaaffiusup ingerlanerani pisalissappata nunatsinni arsaattarnerup qanoq malugiumaarneraa takussallugu pissanganarumaarpoq. Tassa Niisinnguaq Geislerip KAK-minngaanneersup nassuiaanera malillugu anguniarneqartoq tassa unamminerit amerlanerit ukiup arsarfiusup ingerlanerani pisalernissaat. Thomas Geisler maannakkut siumut Hans Karl Berthelsenimut tunniussisoq. Aputsiaq Andersenimit arsaarneqarpoq. IT-79-ikkut siuaqqanerminnik illersuisutut inissisimanertik attatiinnarmassuk G-44 arsamik tiguminerusutut inissisimanera allanngunngilaq arsartumik ataatsimik ikinneruleraluarmata. Hans Christian Bowler siumut, Abilinnguaq Sandgrenimut, Hans Christianimut uterteqqillugu. Leif Mørch Eskildsen maannakkut siumoruniassalluni piareersarpoq. Marco Leifhardt. Kuluk Ezekiassen, Hans Christian Bowlerimut, qeqqatuikannianut Leif Mørch Eskildsen, Carl Peter Schmidt. Arsaq, arsarfiup sinaata tungaanut. Arsarfiup sinaanut animmat. G-44 ilummut niluttuussanngorpoq, Samuel Lange maannakkut aniartorpoq. G-44-miut taarsiineranni maannakkullu G-44-miunit isertinneqarpoq nummer 26 kiatilik Nukannguaq Lukassen. Nuka Aqqalu Broberg maannakkut qeqqanoorivik isertitseriarnissamut periarfissaq. Hans Christian Bowlerip niaqqormillugu akimmisippaa arsaq inisseqqillualerpasikkaluarpoq, taamaattorli isertitseriarneq taanna iluatsinneqanngimmat. Teqeqquaniit G-44 maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Tassa arsartut tamarluinnangajammik IT-79-ip assersuisarfianiipput. Qanorneqartoq kia siulliuffigissanerpaa, aamma illuatungaaniit G-44 arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Angutitaq Broberg arsamik inissiisinnarluni maannakkut qeqqanoorivoq. Angiinnavillugu målip tungaanut isimminneqartoq Malik Mikaelsenip tigusinnarlugu maannakkut iliminut tunniutereerpaa. Aapilinnguaq Sandgreen kingumut Hans Christian Borderimut. Erniinnannguaq immaqa erininarserianngitsoq. Dommerit aqutsisuininngaanniit ilisimatitsissutigineqarumaarpoq uani unamminermi minutsini qanoq amerlatigisunik sivitsuisoqarsimasinnaanera. Taanna avaqqunneqarsinnaarpasinngilaq. Maanna nalunarunnaareeraluartoq uani bronzennanniunnermi kikkut ajugaasuujumaarnersut. Taamatut arsarneq ingerlatillugu IT-79-ip siuaqqanini illersorsinnaarpasimmagu. G-44 periarfissarsiorpoq. Kassannguaq Zeeb. Iliminik tunisassarsiorpoq Kuluk Ezekiassen. Carl Peter Stridtimut tunniullugu Kuluk Ezekiassen. Dommerip nalunaaquttani qivialaareerlugu. Minutsit marluk sivitsuissutigineqassasut dommerit aqutsisuininngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Niels Erik Eriksen siumut tunniussereersoq maannakkut. Angutitaq Brobergimut tunniunneqarpoq, Angutitaq Broberg. Alapa Thorningimut, Alapap siumut arpatassiissutigisaa Carl Peter Stridtip siulliuffigereeraa Aputsiaq Andersen. Kassannguaq Zeebimit arsaarneqarpoq. Hans Carl Berthelsen maannakkut periarfissarsiorpoq, iserteriarsinnaavaa Thomas Geislerimut tunniullugu, aammalu Thomas Geisler isertitsivoq. Taamaasilluni IT-79-ip ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunneranni bronzennattussanngornera naqissuserpaa. Tassa unammisaqattaarnerit aallartimmatali isertinneqaraangami periarfissarseriarluni tassa isertitsillattaavoq Thomas Geisler, aajuna målimiittuulersoq Niels Erik Eriksen periarfissinnagu. Isertitsivoq. Hans Carl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Minutsit sisamat inulaarlugit suli unammineq ingerlassaaq. IT-79 tallimaraaqavoq, G-44 Maannamut suli isertitsinngitsoq. Mika Thyssen orlutinneqarmat. Maannakkut arsaq IT-79-ip aallartereerpaa. Leif Mørch Eskildsen, Hans Christian Borderimut, Aapilinnguaq Sandgreen. Tassa minutsit sekundillu ingerlarusaarnissaat IT-79-ip soqutigineruleqqannguatsiaramiuk, taamaattumik nukinguteqaratik tunioraateruusaarput. IT-79 aamma taarsiinissaminut maannakkut piareersarpoq Jørgen Kreutzmann. Maannakkut piareersartinneqarpoq. Erniinnannguaq kalerriutigineqarumaarpoq kina taarserumaarneraa. Tassa nummer 14-imik kiatilik IT-79-ermiuni taarserneqartussanngorpoq. Tassa Mika Thyssen taarserlugu nummer 10-mik kiatilik Jørgen Kreutzmann isertinneqassaaq. Aputsiaq Andersen, Angutitaq Brobergimut, Angutitaq Broberg. Tunniussereersoq. Jumooriarneqartoq iluatsinneqanngimmat maanna taarsiineq pisinnaanngorpoq. Mika Thyssen ippigisaqalerluni arsaaffiup illuatungaatigut anereersimammat maannakkut Jørgen Kreutzmann ippassaq kusanaqisumik Nagdlunguamut semifinalemi isertitsisuusoq, frispark toqqaannartoq inissilluaqalugu isertitsisoq maannakkut isertinneqarpoq. Aapilinnguaq Sandgreen arsamik ingerlatsiniartoq naalligineqarmat IT-79 arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Hans Karl Berthelsen aamma sakanneqarmat arsamik IT-79 aallartitseqqissaaq. Tassa minutsini marlunnik ilasisoqarnikuummat minutsit ilasissutaasut sekundit 30 qaangiuppata qaangiuttussaapput, taamaattumik erinarserianngitsoq. IT-79-ermiut nuannatissagunaqaat. Suu. Ukioq manna angutit inersimasut pissartanngorniunneranni bronzennattussanngoramik. Nummer 4-anngussallutik G-44 Qeqertarsuarmeersut. Tassalu unammineq naammassivoq. IT-79 Nuumminngaanneersoq. Aakakkulu paasinarluartumik nuannattupilussuupput. Suu, ilaana. Pilluaqquagut. Ullumikkut unamminerni inissinniunnerni K-33 T-41-mut marloraarluni ajugaavoq nummer 7-nngorniunnermi, taamaasilluni K-33 nummer 7-nngorpoq, T-41 Aasianninngaanneersoq nummer 8-nngortoq. Taavalu nummer 5-nngorniunnermi SAK Sisimiuninngaanneersoq UB-83-imut Upernavimminngaanneersumut ajugaavoq, piffissaliunneqartoq naammassimmat tamarmik naligiillutik inissimmata straffeqattaartoqareersoq. SAK arfineq-marloraarluni ajugaavoq, UB-83 tallimaraartoq. Tassani eqqaasinnaarput ippassartuulli Kent Olsen. SAK-p målianiittoq straffeqattaartoqarnerani annaassisaqattaarmat iliminik ajugaatitseqataalluni. Ippassaq aamma inissinniunnissanut piareersarluni unamminermi straffeqattaartoqarmat aamma Kent Olsen pingasoriarluni straffinik annaassisoq. Taavalu maannakkut uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqartussanngorpoq. Hans Karl Berthelsen, IT-79-iminngaanneersoq, uani unamminermi arsarluarnerpaatut nuna tamakkerlugu sungiusaasumit Morten Rødkjærimit toqqarneqarpoq. Aamma unammersuarnerit aallartimmatali. Suu. Arsarluaqattaaqaaq. Hans Karl Berthelsen. Ukiut ilingiviniilluarsinnaasut aamma ilingivai. Taanna. Assut pissanganaarumaarpoq kikkut ukiup iligiivinut inissikkumaarnersut. Tassa maani Ilulissat arsaaffianinngaanniit unikaallassakkaagut. Tassa ajugaanniutivinneq finaali nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartissaaq. Tassa taama unamminerit akunneqartigitillugit inissinneqarnerannut pissutaavoq unamminernik sivitsuisoqariataassagaluarpat. Tassa bronzennanniunnermi naligiiginnartoqassagaluarpat unammineq minutsit 15-it marloriarlugit sivitsorneqarsinnaagaluarmat, taama tassanilu aamma naligiiginnartoqassagaluarpat straffeqattaarneq aamma aqqusaarneqartussinnaagaluarluni. Kisianni tassa taama pisoqanngilaq, taamaattumik unamminerit tulleriiaarneqarnerat taamatut inissinneqarnikuuvoq. Taava persuarsiorfiusumik pisarnertut finaali aallartisarneqartussaavoq, inuiattut erinarsuupput, atorneqarumaarpoq aammalu iligiit atii taajorlugit persuarsiorfiusumik ilisaritinneqarumaarlutik. Tassa maanngaanniit, Ilulissat arsaaffianinngaanniit aallakaatitsinerput kipitikkallarparput, taava nalunaaqutaq arfineq-marlunut tanneq qulingiluanngoriarpat Ilulissat arsaaffianinngaanniit aallakaatitsinerput nangissavarput, maanngaanniit unikaallassallarpugut.